Maincór fisóne. Maincór fisóttu keénde? Zendilla cótturami goríbo gorók maincé. Cótturami goijjé dé? Hondilla? Honókiyóre honókiye kessú gorí nofaré. Ó, yián sóiyi, sóiyi. Thík asé. Kuttaye fisóttu geu geu goríbo dé. Kuttaye fisóttu gau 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 goré dé? Te muúntu kiyá nogoré? Muúntu aiyóre honókiye kessú gorí nofaribó. Ó, yiáno sóiyi, muúntu aiyóre kessú gorí nofaribó. Fisóttu goré dé no? Maincóttu cótturutami tákile bála beci aró. Cótturutami tákile bála dé. Maincé hóraf buli hoór, tuáñra bála ká hoór? Cótture sotur goré. Sotur. Ó, cóttur asé dé, sotur ógiyoi dé no? Salak ógiyoi dé. Maincóre sotur gorí diyé dé. Ó, maincóre sotur gorí diyé dé né? Thík asé. Bái. Ki ó bái? Ógiyoi dé híin ógiyoi, ar híinor babote nobabis. Maincé híin ki hoó beça? Ó, maincé híin gom hotá hoó deri. Ói né ki? Ó. Muiyó beça yá fora fela cúru gorí diyum. Ó, agottú tui honnán fora edde hoó sai? Foóila fottóm óilde tuáñttú thiañ dún faidde dé fora felaiyum. Ín niki fora fela edde foóila cúru mazé ham yián goijjé dé cúndor óiye né? Abba, añáre ekkán baik kini do, añí ennán fal mari mori zaigói. Fal no dis, fal no dis. Baik ekkán hoó thiañ hoó. Beci noó, 5-6 lak thiañ. Hodún hoó edde 5-6 lak? Tor illa fua no laibo. Fal diyére tui mori zagói. Hoó, cúar dibálla ki lage hoó sai? Rosi lage deri. No. Toi ki lage de? Roit lage deri. One ki? Añí beça aijja hoói faijjí diya.